ka phone tong de mo video nai tong khai mo video nai tong khai phanyang dinogo sungbo kosto nango ga baba bo saisung ga kebo mai mui rok bo songnai koroi hingga sungbo mai rok bo sajagya mai rok bo mia rong bo sajaya kusung nung phanyang dinogo ma nono koijawo bui phone nugui tong khai sajadi chini contact number call khlai de hingga ma nung phanyang de nogo haipano nogo phaidi sungbo tinjona hingga nung koroi kosto nango bakhang kosto nango hingga phaidi ma hingga sungbo kosto nango bakhawo nuga mo karong khai tan buri kum chala bai khar thanga an buri Chabo bai khar sunggo somiranjon chala khai bojagani din kaprani no bufuro khar mani saikhnai som busibar ni dinin kharo mat bushir bar 3 tarik da busibar 3 tarik no abro ko horong thana bro ata rok thangna khari bolong mane nugli ata bro nang bahai ke saimang khaje dara mane khari thangana hani borong no bahai ke saimang kha kharman saimama kai ko yang chala bno koringa bribno koringa chala khai beleng ko begro khakle thangpo tenok phailen cyclang pho bik songo abang khobor ma hakisa ngaino borok no thangana nang rutugui rokana da naikha besu rok rutugui naikha ruk nai mane ang sukang ko som busubar sukuban horogai jang ko ako tola tere chisun thangpekya ar duita ar nai tubai kha ar koroi ngai thana rogo missing diary rok khakya thana bo mesin dari khai ang miau khaibuka tam sa borok bo ang chung bo chai togan hunchau mananu hunchau ta ngai nang tabuk tiprasa lukurong tam ko khazar namu sungsadi abuno ang kozan mo chungo je sepan no khangkai an kok number rijak tongo aro kol khaja jabatu kol khaito ano mane nong ni basino jara nugui tongnai rok borok o screen no number rijak tongmao nono call khai sahari thujana sahari to ano tei tam ko khazar namu sungsari dara kok khaito asunan khaito te kurikha mane basino manamo chung kifili manamu sungta kifili nahanam chung an chere rok tongo khorok busungni charai chere kun nei tongo nei tongna borok bo nogo songsu jumaya musuk digra brimaya ang punga khaino boharan thango sari kon phai ngai borok khai me yang tongo borok nok kum botong maya ati ta gang ma anam sung kan bari na de basan ko no to hangkai an ko nam